大家好，我的中文名字是亚当，来自车臣共和国。我在中国已经待了一年。虽然我来自车臣共和国，但是我在约旦长大了。Ас кхузахь тӀам даьккхина шарахь суна хӀун Ӏемина аьлча, تعلمت أن اللغة هي باب لتواصل الثقافات، وليست فقط للعمل ولجني المال. And learning languages is something I'm gonna always support, not because I do it myself, but because it connects your mind to different worlds. Вай дайша олуш цхьа нохчийн кица хилла. Цхьа мотт хууш верг цхьана стагана мехах ву, шен мотт хууш верг шина стагана мехах ву. КхидӀа кхетта шу и муха хуьлу. Адам хьаделча, кхечу махкахь хан яьккхина, кхечу маттанаш Ӏамийча, цунна хьекъалан пайдехь хуьлу. Цхьа Ӏарбийн кица а ду бохуш. Адам хи санна ду, хи шайн матта Ӏийча дехкало, хьалуш хилча цӀена Ӏа. Адамийн хьекъал иштта санна ду. Амма хьо кхечу меттигехь хилчий а, кхечу маттанаш Ӏамийчий а, даима вай мотт а, вай Ӏадат, вай гӀиллакх даима къаьсташ ду. Ахь хӀуъу кхечу къомара стагца ахь и леладахь, даима цо хьоьга эр ду, хьо мичара ву аьлла хаттар вуй, цецвер вуй. И хӀунда ду аьлча, и вай дайша вай цӀе ларъяйтина делла дуй, вай цӀена цӀе, вай цӀена Ӏадат, нохчийн гӀиллакх. И хӀума вай лардан дезаш ду. Аса а хӀинца сайн маттанаш Ӏамош ву со. Аша шайна Ӏамийчий дика хӀума де, вон хӀума дац. Амма хьайн ненан мотт дуьххьара хаар уггар коьртаниг ма ду. И доцург а, хӀинца ахь кхечу маттанаш Ӏамийча, хьайн нохчийн мотт буьйцучохь царна юккъехь кхечу къаьмнашийн дешнаш лелош хилча, хьан кӀез-кӀезиг матта бовр ма бу. ТӀаккха хӀун башхалла ю оьрсийн мотт а, нохчийн мотт а, Ӏарбийн мотт а? ХӀара цхьанне шайн къоман мотт бу-кх и. ХӀара хӀокхул дика а бу, хӀара хӀокхул хьалар бу бохург ма дац и. Хьо нохчи хиларех тарра, хьан мотт, хьан ненан мотт а, хьуна уггар кӀорга буьйцу хууш болу мотт а Ӏарбийн мотт хила безаш бац, оьрсийн мотт хила безаш бац, нохчийн мотт хила безаш бу. КхидӀа аша шайн маттанаш Ӏамабе, амма шайн ненан мотт а лара а бе, бийца а бийца, Ӏама а бе. Ӏадика йойла шу массеран.